Bono asamarieta abantu baminto nkoro kwedu ne Kenyatta nje ninjo amanyono mochi yoyo naende mbana sungusia bono nabere ngo nyoro bokongo bongo nene sana ni matamoro nabwo ate faida nabugeiri abasaja bande mesiki ensa yonsipi namuire kobeka bugona ingi mutagete kontero raiseri aba inu nyamoibi orajo ite rugo iga bugona tari ga kwana umuntu nagore tosungusi bono gakinje nda toke kimbwata magosa ekogera no muntu gite konje gikoja koibo bone abantu baminto igo bakonyibera kimakusudi ekera mba ibeteri tangani abande ngababwata nkabaire chera abande inaba ikera eria kabere na igorobona ribachete botuko ekaro bachete igaba gintu basoete ne counter bakabuna bakaiba marua bakaiba mesinga bakaiba marua riande ye chinusu bakaenda naro abachandete bakangira ni mage biashara sana bakabogorie eufa bakaira ne TV yemo bono gaki onye toko chake gendo tuwe gene tena ngenyare gututamboke to agache nyamira yaito abana aba gusina baga kantunto komanya batotero reisi pakanto nyara gusukana one step ya moyoka nto nyara ko yana ejere onje ngosoka ga buone isikuna sinyona ki tingo yana no monta ngake nungu abantu abano barega bagocha buna ne customer naende egento ke konga wase na ke egwochi maniego turwa no muntu bwe pikipiki sanana yabo tuko gitoterero to kile muna tuibeiru igone gento bachete kuoya ne kibati gareti amaego jabana sa no muntu ne nyigore muntu ye watchman techieti ko estate ko sakta vena ki ayeningo uria kwante dio ko koruskura umuntu ne nyigore ninje oritata kasoge ke bungo korumo buka kamoigore amaego ngene na be kerusi chabiko chisu tari roba tati abandona mbegere chabi irukingo bagere si mimoje oyoje takamurangeria egwoche manero ya muigorete I was there no mwana yo kore chikoni ebaso tabagate kerore gari mate nyombe bunanya rose tiga igebugate birore bire korugoro bakanse bona bo monta agwate kerore asorio kaimetin bege tigirire kimadoido yangu tu timbege tigirire bagaso maria ekero baso taime bajikoiba marua bagaika bakanyora account yige siekirene keburi egekongu bagaita ne chinyundo buya sana egwoche mani ino ere ne kino ene nyunde kwa kugari taigo nere no arenza agwese ndanganya kwamba sio yeye mwizi abugate sime buya sana ngombona ki no ndaire gari ayeka rukwanyore bintu byasare kire ngwari gojondi ngwari yari nonkubanere egento ndakwanira umwana ominto omuntu koiba amarua oyino omuntu bweganereti amakweri egera amaru yo boibi naboko nyuba kokwe egera na yabosa inkyo koibera amaru ebine biashara byabande omuntu obegete biashara ebi naho bikoruzie besa bisomeria abana baye bisomi no na abana bande bonse piara akonya baba subati bamwabo gose na inche binkonye inche bieka personally azisungusia because nongo kolega asie pa mama tukonsipi so njengo advice abana babintu gakeso gwanja kwaino tigo boibi neba chibesa chiyaborire neba Kenya yaberu muna yabeire tako genda no kapoko gotambe kogenda gochikorusia bintu byabando utaroseti